Szanowni Państwo, mimo to wszystko chcieliśmy w szczególny sposób podziękować siatkarce, która w ubiegłym sezonie była współautorką wielkiego święta i wielkiego historycznego wyczynu awansu do Orlen Ligi. Natalia Piekarczyk otrzymuje paluszkowy bukiet kwiatów z nadzieją, że będzie mile wspominała o sowieckie chwile. Dzięki Natalia za twój wkład w awans do Orlen Ligi, a ja jestem winien Państwu przedstawienie kapitanów obu zespołu i trenerów. Drużynie Baronu, pani Meksu Dobrowa Górnicza, obowiązki kapitana pełni 69-krotna reprezentantka Polski Eleonora Dziankiewicz. Szkoleniowcem drużyny gości Juan Manuel Serna Malera. Kapitanem Pomarańcza Czarnych Wasia Paweł. A trenerem drużyny ze Świętokrzyskiej Darek Wacinny. Czyli panie Orzłek, jest już w rozważach zawodniczych, które za moment znikną i rozpocznie się bój o ligowe punkty Orlen Ligi. A my również gorącymi brawami witamy obsadę sędziowską dzisiejszego spotkania. Mamy pani Meksem KS Dobrowa Górnicza, numerem 4, Kasia Konieczna. Numerem 6, Lena Dziękiewicz. Siódemką, Gina Mancuso. Numerem 8, Tatiana Zagrębskaja. Dziewiątką, Elżbieta Czemberci. Numerem 15, Dominika Sokolska. I na pozycji libero, Krysia Strasz. W takim składzie rozpocznie drużyna Dobrowy Górnicza, pomarańczowo-czarne zaczną w szóstym składzie. Numer 1, Kasia Kroje. Trójką, Kamila Kąszczy. Numerem 6, Wasza Paweł. Dziesiątką, najlepiej punktująca w Orlen Ligi, Asia Kowidowska. Czternastką, Ewelina Jasowiak. Szesnastką, Sofie Pasne. I na pozycji libero, z numerem 17, Dominika Nowakowska.
Karolina Bobiarz. Thank you.
ekipie dzisiejszego spotkania, oprócz statuetki tort od prezes Iwony Koszerowskiej. Kasia, zapraszamy jeszcze tutaj do nas, to nie wszystkie fanty. Coś na słodko. A ja prosiłbym jeszcze o pozostanie chwilę z nami, panowie sędziowie. Dwie minutki dla gospodarzy. Mamy jeszcze jedną miłą uroczystość, którą chcielibyśmy w tym momencie przekazać, bo chyba nie wszyscy wiedzą. Od kilkudziesięciu godzin szczęśliwym ojcem wspaniałej córki jest trener drużyny pomarańczowo-czarnych Darek Barkitny. Kochany